guys, balik lagi sama gue Brian. Hari ini gue bakal ngejelasin ke kalian masalah pada mesin internal combustion engine. Masalahnya tuh namanya knocking. Sebelum gue jelasin knockingnya, gue mau jelasin ke kalian gimana caranya internal combustion engine ini atau mesin mobil, mesin motor pada umumnya ya, itu bekerja. Jadi ada dua tipe mesin mobil atau mesin internal combustion. Yang pertama yang 2 stroke, yang kedua yang 4 stroke. Nah, di sini gua mau ngejelasin yang 4 stroke. 4 stroke ini memiliki 4 langkah kerja. Langkah yang pertama itu nih gua jelasin nih. Di dalam internal combustion ada banyak komponen ya. Yang pertama piston yang gede yang gitu-gitu. Yang kedua busi ini untuk memicu terjadinya pembakaran di ruang pembakaran tentu. Yang ketiga ada injektor ini fungsinya untuk menyemprotkan bensin ke ruang pembakaran. Jadi bensin yang kalian isi itu gak disemprotin di mana ya, ini disemprotin di sini, di injektor ini. Terus tadi gue nyampe berapa? Yang keempat ada saluran intake. Saluran intake ini berfungsi buat memasukkan udara ke dalam combustion chamber atau ruang pembakaran. Kenapa harus dimasukin ya? Ini ruang kedap udara. Dan buat terjadinya pembakaran itu, kalau kalian udah belajar, itu butuh yang namanya udara. Yang kelima, saluran exhaust atau exhaust. Ya pokoknya saluran exhaust. Exhaust ini knalpot, tapi belum knalpot waktu di situ. Lebih bisa dibilang silinder. Jadi dari misalkan ada dekat mesin tuh ada saluran pembuangan yang nantinya nyambung ke knalpot. Nah, sebelum nyambung ke knalpot itu namanya silinder. Nanti dia bakal disaring sama exhaust filter baru dikeluar. Nah, itu baru knalpot di situ. Nah, itu komponennya. Sekarang langkah kerjanya gimana Kak atau Bri atau jadi 4 langkah ini. Yang pertama mulai dari piston ya, gerak ke bawah. Ngapain? Dia nyedot udara dari intake sama nyedot juga bensin dari injektor. Jadi dari atas dia ke bawah dia nyedot. Sudah disedot berarti di dalam ruang pembakaran ini tuh ada udara dengan bensin. Pas dia bergerak ke atas, nanti si injektor mulai bekerja. Dia micu bensinnya biar meledak. Jadi ke atas, boom, meledak. Nanti si piston ini otomatis bakal ke bawah. Ibaratnya piston ini tuh mental kena ledakan ke bawah. Karena di bawah tuh, ini satu komponen lagi di bawah ada yang namanya crankshaft. Crankshaft ini kayak stick yang nahan pistonnya. Jadi biar pistonnya terus bekerja gini. Nah, pas dia ke bawah, si crankshaft ini fungsinya dia tuh kayak agak kayak per gitu. Jadi pas ke bawah dia otomatis naik lagi. Pas ke bawah itu kan berarti udah meledak. Tinggal karbon monoksida atau sisa pembakaran. Terus dia ke atas lagi. Ke atas ngapain? Dia ngebuka lubang exhaustnya, knalpotnya, dan disemprot. Jadi pas dia ke atas, udaranya kedorong ke lubang exhaust yang dimana nanti dibuang. Itu udah 4 langkah. Knockingnya sekarang. Knocking ini terjadi saat langkah yang kedua, yang dimana sesudah ada bensin sama udara, pistonnya naik lagi ke atas. Tapi naiknya tuh nggak dimana mestinya harus naiknya segitu gitu. Jadi pistonnya nggak di bawah batas naiknya, dia harusnya meledaknya tuh di sini. Nah, dia malah meledaknya di sini. Nah, itu tuh dimana terjadi knocking. Kenapa dia bisa meledak di sini? Jangan dulu kenapa. Ini nanti efeknya apa? Nanti efeknya bakal ada suara-suara gitu yang ya pokoknya aneh lah dari suara biasanya. Yang pertama. Yang kedua, mesin kalian jadi tidak efektif. Jadi tenaga yang dihasilkan dengan bahan bakar yang tidak dikeluarkan itu tidak efektif, yang dimana akan terjadi pemborosan namun tenaganya berkurang. Nah, kenapa bisa terjadi seperti itu? Ini ada beberapa faktor. Faktor yang pertama, di mana bensin yang digunakan itu kualitasnya tidak cukup baik.
seperti bensin yang dimana nilai oktannya di bawah 90 atau 91. Kualitasnya masih bertimbal. Biasanya bensin 92 ke atas itu timbalnya sudah sedikit. Ya masih bertimbal namun timbalnya sudah sedikit. Nah, bensin ini mempengaruhi ke knocking. Jadi gunakan bensin yang berkualitas supaya tenaganya juga maksimal. Yang kedua, ini faktor dari panasnya ruang pembakaran. Kalau kalian naik mobil, ada di sebelah kiri atau kanannya tuh yang C sama yang H. Itu artinya C itu cool, H itu hot. Kalau yang meteran itu udah ke H, gue saranin kalian istirahatin mobilnya dulu. Kenapa? Yang pertama itu kasihan ke mesinnya nanti kepanasan. Yang kedua juga ini memicu terjadinya knocking. Jadi tidak efisien pembakarannya. Nah, ya kayaknya cuma 2 faktor itu aja sih. Gak cuma banyak-banyak juga. Ya jadi yang pertama ini selalu gunakan bensin oktan yang beroktan di atas 91, yang dimana bisa Pertamax 92, oktannya 92, Pertamax Turbo oktannya 98, dan Pertamax Racing oktannya 100. Ini paling bagus nih. Tapi mahal ya, pasti mahal. Cuma yang mahal ini bakal kalian rasakan jadi murah ketika kalian sering pakai, karena ini ngurangin knocking yang pertama. Yang kedua tuh ini suhunya lebih rendah, jadi penguapannya lebih sedikit kalau kalian taruh di dalam tangkinya. Jadi di tangki itu nggak cuma dipakai buat bensin, tapi ada penguapan juga tentu aja. Oh iya, sebelum gua tutup video ini, pasti kalian bingung tadi oktan tuh apa. Kita ambil contoh Pertamax 92, oktannya 92. Itu tuh isinya ada yang namanya tuh 92% iso-oktana dan 8% N-heptana. Jadi 92 itu iso-oktana. Jadi kenapa namanya 92 tuh itu tuh 92% iso-oktana dan 8% N-heptana. Nah, itu tuh iso-oktana tuh yang bagus nih, kayak N-heptananya tuh timbalnya lah. Nah, kayak gitu. Nah, tapi untuk pembagian kayak bensin aftur gitu gimana, Kak? Kalau aftur ini beda lagi hitungannya, itu oktannya bisa lebih dari 100. Ya mungkin itu lebih bersih lagi atau gak tahu gimana gitu. Nah, jadi ini ada hitungan lebih rumitnya lagi lah bilang kalau buat aftur. Tapi untuk buat bensin normal, ya ambil aja itu yang simpelnya. Oke, gua rasa udah semua yang gua sampein. Thank you kalian semua yang udah nonton video ini dari awal sampai akhir. Semoga kalian mendapatkan hari yang menyenangkan tentu saja. That's all yang bisa gue sampaikan. See you in the next video. Bye.